Welcome na Stern Automotive. Awe nos ta presenta e modelo di mas nobo, cu ta Chevrolet Groove 2026. Si, e modelo aki ta consisti di un motor 1.5 turbo, 4 cylinder CVT transmission. Mas bo por tambe tin un pantaya di 10.5 inch. Den safety features tambe, e auto aki tambe cu 6 airbags. Speaker wise tambe tambe cu 6 speaker, cu ta dos tweeter y tur cuater panel di porta nan tambe tin speaker. Mas bo por tambe asiento ta un e tambe un semi bucket seat y tambe tambe cu su electric handbrake. E auto aki ta un 5 seater, esaki tin un modelo RS, cu esaki ta consisti tambe cu su sunroof. Tambe e auto aki tambe cu push button start, keyless entry, y tin electric handbrake. Tambe e parti di radio tambe cu su Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto, cu bo por conecta sea iPhone, Samsung. E ta usa tambe parti USB-C, USB-A. Si, seats tambe pa chauffeur ta electric seats, six-way. Si, e auto aki tambe tin backup sensor, backup camera. Y como cu su yabi tambe tin unlock y lock riba e parti di yabi, kiermen bo no mester habri mas via yabi. E cluster tambe ta full digital. E spielnan tambe ta electric mirrors, electric folding mirrors. Anto, asina cu bo lock bo auto, e spielnan ta cera automaticamente. Pasa cerca nos aki na Stern Automotive, Tanki Leendert 122, y asina nos por yuda, nos por traha quotation y manda tur cos banco. Loke ta requisito nan, si bo tin ultimo dos payslip, carta di trabou, papel I-5, trece nan, nos mes ta traha cu manda banco pa bo. Y si bo kier Groove cu nos, pasa cerca nos.